3 mitos de darle de morder a un perro. 1. Dar a morder a un perro lo hace más agresivo. Mentira. Satisfacer necesidades genéticas hace un perro más equilibrado y tranquilo. Número 2. Que le vas a tirar los dientes. Siempre y cuando lo hagas con herramientas de buena calidad y lo haga un profesional, no vas a tener ningún problema. Número 3. Que solamente los perros grandes puedan hacer esto. No. Siempre y cuando tú desarrolles una buena mordida y su instinto predatorio, vas a tener un perro sin problema que pueda morder. Sea chico, sea grande, de cualquier raza. Quédate conmigo y sigue con los demás consejos. Bien, eso, suelta. Bien. Eso, mamá. Ok. Bien, mamá. Bien, mamá. Bien, suelta. Bien, basta. Junto. Eso.